Mon petit journal, tu es mon seul ami auquel je me confie. Je raconte tous mes soucis. T'es comme un jardin fleuri où je me cache et avec qui je partage mes rêveries. Je te promets que jusqu'au dernier souffle de vie, je te garderai. C'est ici où je crie, pleure et souris. À chaque couleur, un souvenir. À chaque couleur, une envie. Comme une rose, j'ai grandi, la plus féministe que je suis. D'une couleur rose tendre, je suis l'incarnation même de la jeunesse et du paradis. Même si dans une telle société, où on voit dans la différence un ennemi. Je me bâtis, malgré tout ce que c'est dit, malgré toutes les moqueries. C'est pour toi, la Tunisie. J'avais toujours le rêve d'améliorer mon pays, de changer les mentalités, de vivre la liberté, d'être dans une société où la pureté ne faisait qu'y régner. Blanc, c'est la couleur que je choisis, celle qui représente le mieux, ce qui est au fond, ce que je ressens. Blanc, c'est la virginité des âmes et des esprits, loin d'être goujat, hypocrite et arrogant, loin de vivre le mépris, le malheur et l'enfer, réalisant la paix, la solidarité et l'amour. Jamais nous nous avancerons si on ignore les plus petits détails du bonheur. Oui, rien ne change le destin, mais nous changeons la réalité. Je me souviens chaque jour de cette époque. J'ai toujours gardé l'image de ce jardin. Mon jardin secret, mon jardin à moi, là où j'ai grandi, toute petite comme une aconite j'étais. J'ai couru dans tout coin de mon palais, sentant l'odeur de fleurs. Les narines qui s'envahissent, mon âme qui se nourrissait, un bleu, symbole d'innocence, celle qui décrit le mieux ce que je pense, puis je me jette suavement sur l'herbe tendre. Je me voyais grande et puissante. J'imaginais la vraie femme tunisienne avec son sasari. Jamais je n'oublierai les traditions de mon pays. Peu importe ce qu'ils pensent. Je serai toujours fidèle à ce drapeau de ma mère primaire. Parce que c'est elle qui m'a offert la chance d'atteindre ce succès. D'avoir ce côté jeunier en moi. Ce côté représentant la joie. Le côté rêveur. C'est elle qui m'a permis de ressembler à un tournesol. Elle qui m'a fait jouir du soleil. Alors, comment l'oublier? Et puis, le problème, c'est pas d'être différent. Le problème, c'est dans leurs yeux à eux. De quel honneur parle-t-on si nous étions tous identiques? Et puis, les livres que je lis, les fleurs que je porte et la tradition que je suis, c'est là où on trouve l'éternel paradis. Non dans les voitures, non dans l'argent. L'argent ne fait jamais le bonheur. Fleur orangée, celle qui me présente. Je suis comme je suis, c'est ma vie. Je ne serai jamais sujette aux ruses et aux maladies. Je tiens bon à mes principes et je vois les choses selon mon envie. Le rouge, la passion, l'admiration. J'attendrai toujours mon prince charmant. Non un amour de conte fée. Ni celui des films des Disney. Celui-ci sera plus grand qu'on ne pourrait l'imaginer. Mon prince sera d'une beauté exagérée, équilibrant les classiques et le moderne. Il sera évidemment élégant.
Il sera un amour plus tendre et affectueux que je pensais, le plus compréhensif et respectueux que j'aimerais. Plus que mon homme, il sera. Il nourrira mes rêves et embellira ma réalité. Tout l'amour de l'univers, je lui offrirai. Et dans un panier fleuri, mon cœur, je le lui donnerai.